Poczułeś. Jeszcze. Mogę szyją ruszać w ogóle. Nie mogę ani w lewo, ani w prawo, tak do końca, nie? No. I tak jak Ale głowę... jedź jeszcze raz lewo, prawo. Całkowicie mogę, nie? Tu jeszcze nie całkiem, nie? No to tutaj jeszcze tak delikatnie, Tutaj nie? delikatnie to zrobimy jeszcze teraz. I luźno. O! Gut jest. O, patrz ty, kole widzę. W lewo, prawo? Czujesz różnicę? No. Mega, albo? Ja, no. No, to był C1, Atlas, najwyższy tu u góry. Ale mi strzeliło.